Vondoag sie ekj hia en Bolivien un hab hia eenen Maun kjanen jelieet, dän ekj verhäa noch niemols kjanen deed. Daut es een Willem Olfert. Dankscheen, daut wie ons hia haben kunnen trafen. Daut du uk bereit best, dien Zeichnis hia to vetalen. Du best een rajchta Bolivianer? Jo, ekj sie Bolivianer. Hia jebuaren? Hia jebuaren. Un aus Ooltkolonia? Aus Ooltkolonia, jo, en de Kolonie oppjewossen. Woo deed daut tus? Uk kjeene Gumreifen, bloos Iesareifen, kjeen Radio? Jo, bloos Iesaräda un Baufoatieja un kjeen Radio. Sest nich aus Plietsch opp de Gauss haud eena. Ah, jo. Jo. En de Jugend must jie emma jent opp de Gauss vewielen, wan jie een bät waut wullen von de Welt haben, ooda waut? Jo, doa hab wie daut gaunz metjemoakt, aules daut. Jo. Hab wie gaunz oajch jemoakt. Un du sajchst, du best noch nich sea lang ut de Tradition rut, veleicht rom 10 Joa. Woo es daut doatoo jekomen? Jo, daut es eemol, mott sennen, ekj wia gaunz faust aun daut. Ekj jleew emma daut, na, mott soo saj ekj daut emma, oba daut nich rajcht wia, oba ennalich, ons wort jelieet, wie sullen bie daut bliewen. Un daut woat noch mol, veleicht noch mol toorieekjen, aulsoo, ekj hool mie emma aun daut, ekj aulsoo daut, daut woat je noch mol utrieekjen. Un ekj bu opp daut, daut woat je aules rajcht sennen. Kjeem noch mol soo wiet, mie jankad uk mea to akren, ekj haud bloos een kjlien bät to akren. Dee wieren dan aul befriet? Jo, jo. Okay. Jo, wie wieren aul, wie hauden aul een poa Kjinja. Un jo, un kjeem soo wiet, daut ekj fua eefach biesied Kolonie, daut wia doch no dän Auf, waut ekj fua akren. Un Launt pachten toom akren? Jo, wiels du nich jenuach haudst? Jo, eefach pachten toom akren un sennen Väarajcht to gonen. Un jo, oba wiels ekj dee Koaren jeakat haud, nu kjeemen de Prädjasch dan han un wieren nieschierich, wäajen waut ekj doa akren deed. Un ekj säd bloos, ekj haud eefach nich selfst to akren, ekj must seenen, wua, waut to akren, waut ekj kunn mien Läwen moaken un soo. Un dan säden dee bloos, ekj wia bie dän Eltesten enjelot. Mana, ekj docht soo, ekj wudd hia uk foaren. Wiels de meiste wieren waut biesied de Kolonie deeden akren un dee wort oba, dee wort nuscht nich, sest nich, wan see de Arnt oppjeriemt hauden. Dan musten dee eemol väakomen un sikj eemol aunfangen, daut beräden, waut see veleicht nich wudden han met Licht jeschauft ooda soo, ieescht waut wie dan. Un oba wiels dit nich wada auf wia, ekj fua doa han un säd ekj dän daut, wäa ekj wia, un dee jesajcht haud, ekj sull hankomen, un dan säd de Eltesta bloos, na jo, am hauden see daut jebrocht, un säd hee bloos, du hast bloos bat Sindach Tiet, dän Jereetschaup no Hus holen, un dan kaust du de Sach noch moaken. Na, oba ekj säd, ekj hab de Koaren jeakat, ekj kaun daut nu nich toloten. Un dee säd bloos, daut es nuscht, sest nuscht nich, hast bloos bat Sindach, dan sull ekj mien Jereetschaup no Hus holen. Aulsoo, dee gauf daut väa, wiels et soo wiet auf wia, du wurscht doa veleicht doch met Gumreifen foaren, ooda irjent waut aundret doonen, waut see nich wudden enwoaren. Jo, mott sennen, äa Ziel wia, ooda waut see Jedanken hauden, wan et soo wiet auf wia, dan fua wie derch de Ranch un dan wia de Jeläajenheit, ieescht waut to kjeepen, to senjen. Ah, dee es opp aundre Städ, es dee nich? Jo, ekj jleew, aundasch woat dee nich sennen. Krakjt soo, jo. Un dan? Un na jo, dan kjeem et wada un ekj säd dan bloos, ekj säd, wan et soo staut es, ekj säd, ekj kaun daut bloos nich, dan mott wie daut woll toloten. Un soo fua ekj dan fuat. Un oba Sindach un soo es dan kjeemen een poa Prädjasch han un dee meenden daut gaunz iernst, dee wullen eefach seenen, aus ekj nich wudd mie loten beräden. Un ekj säd bloos, ekj kaun daut nich, soo es dit. Un dee prachten mie noch sea. Un dan säd ekj bloos, ekj säd, wuarom wudd jie mie nich toloten, bat ekj eemol de Arnt aufjeriemt haud, ekj wull mie aul fuaz aunfangen un wull mie trajchtstalen. Un ekj säd, ekj haud noch von emma jesajcht, ekj wull kjeem nich dän Utschluss han. Ekj haud emma Angst fa dän Utschluss, ekj wull daut nich. Un ekj säd eefach, sullen eefach mie toom Jefaulen. Na, säden see, see kjennen daut bloos nich. Un aulsoo, Sindach kjeem de Kjräaja bloos un jeef mie eene Wäakj Tiet, haud ekj noch eene Wäakj Chance, kunn ekj mie besennen. Un dan oba haud ekj daut bie mie kloa, wan een Utschluss jäajlich es fa tietelje Sachen, waut wie schaufen, toom ons Läwen moaken. Un dan säd ekj eefach bloos, ekj säd dan, dan lot eefach utschluten. Ekj säd eefach, jrod soo, dan lot eefach 100 mol utschluten. Un du worscht dan auleen utjeschloten ooda diene Fru uk? No, ekj wort dan ieescht auleen utjeschloten. Wort ekj utjeschloten un oba äwa dän, de Arnt dan ieescht aufjerieemt haud, äwa dän kjrieech ekj aunjeboden, fa eene Empresa to schaufen, hab ekj fa eene Empresa jeschauft. Un waut ekj doa aunfunk to schaufen, koft mie dan fuaz een Foatich. Un äwa dän eent dan wort ekj daut en Sommerfeld wia, aun de Kjoakj. Un daut es nich soo wiet auf von junt? No, daut es mau 14 Kilometa. Aha, daut wia eene aundre Kjoakj, waut aundasch. Jo, daut wia eene aundre Kjoakj un ekj säd eefach een Sauz to mien Schwoaga, ekj säd, ekj wull eefach mol doa aunfangen kjikjen, waut dee doa hauden. Un doa ekj noch soo waut, well ekj tus to miene Fru sajen, nich, waut, woo ekj daut well doonen, wiels ekj beduad, wudd doll sennen, waut ekj nu wudd wellen en eene aundre Kjoakj foaren. Un oba schlieslich ekj säd, sent un eent soo aus ekj to miene Fru säd, ekj well mien Schwoaga metfoaren, daut woat nu gaunz Kjoakj foaren kjikjen. Fruach see bloos no, wuarom see daut, nä? Ekj säd, mau waut aundret, no, oba sajcht see, wuarom wudd wie nich selfst met ons Foatich foaren? Ah, ekj säd, noch väl bäta. See well uk met. Jo, see well uk met. Jo. Un jo, dan näakjsten Dach fua wie dan aus Famielje eefach, fua wie to Kjoakj. Jo, ekj mott eefach sajen, dän ieeschten Sindach, waut ekj daut, de Bootschoft hieed, mie räd daut dan aul soo aun un ekj säd, mau ekj haud kjeen Ziel mea, waut ekj nich wieda wull en de Kjoakj fa mie. Wia daut eene plautdietsche ooda huachdietsche Bootschoft? Jo, de Sach wia soo, de Huachdietsch wort jeläst un Plautdietsch wort erkjläat. Un bie mie wia emma soo, ekj fua to Kjoakj, aus ekj noch doa en de Kolonie to Kjoakj fua. Un doa wia emma Huachdietsch wort daut äwajeläst. Un ekj kunn soo weinich vestonen von daut. Mie halpt daut emma weinich. Ekj must bloos oppaussen, daut ekj nich enschleep. Un eemol halpt mie daut weinich. Aulsoo, dit kunn ekj fuaz soo kloa vestonen. Un de Wäakj äwa dreiden miene Jedanken, waut ekj Sindach en de Kjoakj jehieet haud. Sonst haud ekj noch kjeenmol jehieet. Wow, un dan fua jie doa emma pinkjlich han? Jo, dan, wie fuaren jrod soo aule Sindach, fua wie emma doa to Kjoakj. Jo, un aus wie doa dan to Kjoakj fuaren, wia daut dan veleicht 2, 3 Moonat doahinja, dan kjeem Andreas Lemke von Dietschlaunt äwa, dee dan daut ieeschte Mol kjeem, de Owentvesaumlunk aufhoolen en Esperanza en Chihuahua. Un fua wie ieeschte Wäakj uk een Owent, un dan noch de latste Wäakj, dän latsten Owent noch en Chihuahua, dee doa dan deeden. Ekj haud en Chihuahua wonen, fua wie doa han spazieren, dan fua wie doa no de Kjoakj. Doa räd mie daut emol soo aun, mien Jewessen leet mie bloos nich too. Ekj jinkj eefach en Seelsorja nenn, miene Fru sach daut, kjeem uk kjeena aun. Bekjieed wie ons doa. Doahinja, soo lota, meist waut, dee onse Kjinja, meist aula enne Rieej, eena meist waut de aundra, haben sikj uk aula bekjieet. Wow, gracias a Dios. Jo. Un woo, noch eemol trigj to de Ooltkolonie, un du bleefst doa enne Kolonie wonen, un wortst dan, aus du utjeschloten wieescht, sea jemieden, daut kjikjten dee nich no die, durfst du nich enkjeepen, ooda woo wia daut dan? Daut ieeschte Stootje kunn ekj noch, oba doa wieren äwa dän mea, waut doa rut jinkj. Un dan funk daut aun strenj to woaren, dan leeten see et nich mea. Oba Schüla uk nich, de School un soo? Wie wudden han kunt, oba dee kjrieejen bie de School bloos soo vespott, dee kjeemen bloos no Hus un roaden, dee wie noch de Schooltiet noch doa, doa hab ekj mea. Un woo es et vondoag dän Dach? Best du noch en de Kolonie bennen? Jo, ekj won opp deselwje Städ? Noch opp deselwje Städ, jo. Woo kaun ekj mie daut väastalen? Doa runtom sent dan noch aules Ooltkolonia? Jo. Sent noch aules. Un du best mea ooda weinja aus eensja doa? No, wie sent doa aul, nich aul, see äare 11 Poa. Jo. Okay, un dee loten junt dan soo eejentlich doch, jie weeten junt dan one, met aul dee Sachen, weet jie junt dan, met Enkjeepen, met Vekjeepen? Jo, soo wiet weet wie ons noch gaunz met. Bloos waut de Sach mol wia, dan kjeem wieda. Un dan räd wie von mol een bät Sinkjstund han, de Staut, veleicht wia et eene Help fa aundre Menschen, soo. Dan deed wie mol krakjt bie ons, ekj haud een Dak, deed wie eefach waut toobuen. Dan deed wie doa School han fa ons, fa onse Kjinja, waut doa soo mea wieren. Un dan deed wie doa eefach Sinkjstund han. Un oba dan oajad daut soo. Dan eent soon Owent, dan kjeem ekj rut un dan sach ekj daut doa buten, es een Foatich, wia diesta. Wia schon Foatich aunkomen, dan sach ekj daut doa hinja stunden noch eemol dree Foaticha. Oh, oh. Dan haud ekj veleicht soo bie 30 Mana von dän Darp rom mie. Wow. Un dee wullen je dan bloos han, ekj sull daut aufsajen, ekj sull toosajen, wie wudden nich mea de Sinjstund han, wudden met daut opphieren. Un ekj säd eefach, daut es Gott sien Wellen. Un ekj säd, wie kjennen Gott bloos noch lowen, danken doafäa, waut hee jedonen haft fa ons. Un wie han ons too väl unjahoolen. Un emma dan mau sajen, dän Owent, ekj haud doa väl Bibelvarsch metjedeelt, waut ekj ea un lota nich mol utwendich wist, waut ekj doa utwendich säd. Saj mau, doa wirkjt de Heilje Jeist mol soo kloa aun mie, daut ekj daut mol soo kloa feelen kunn, daut wia nich ekj selfst, waut doa räd, daut wia een aundra. Soo, dee kunnen die uk nich wajchjoagen von diene Wirtschaft. No. Du haudst see betolt, daut wia aules dient un foadich. See wullen je mie daut jieren aufkjeepen, oba ekj wull daut nich. Aha. Okay, na jo, daut es je een sea berührendet Zeichnis, waut du hast. Hast du bestemmt ziemlich väl Gebetserhörungen ooda Wunda erläft? Jo, Gebetserhörung hab ekj manchmol erläft. Un soo lota, jo, en 2020 sent wie dan aus Diakon jewält en Sommerfeld. Okay. Wie deeden Deenst fa Diakon. Scheen, scheen. Jo, scheen dit to hieren fa onse Tookjikjasch. Ekj weet nich, hast du noch een bät extra een Wuat fa däm, dee veleicht uk em Twiewel es, waut hee doonen saul? Well, na, ekj wudd bloos jieda een Moot moaken. Läs de Bibel un kjikj eefach, waut de Bibel sajcht. Nich kjikjen, waut Menschen sajen, sonda eefach vetruen, Gott es emma doa. Un eefach, jo, wan wie en de Kjnie toom Gloowen komen, ekj saj, daut gaunz baste es eefach doa to bliewen, een Zeichnis sennen fa de Menschen un eefach, jo, jieda een wudd ekj Moot moaken, wieda wajch to gonen un eefach doa to bliewen. Es veleicht schwoa jewast, oba vondoag dän Dach es uk väl leichta, es dolla jewant jeworden, aula. Oba, jo. Jo, goot, scheen. Dankscheen fa dien Zeichnis. Jo, daut wia goot, daut ekj die hia jetroffen hab. Haft veleicht soo sult sennen, jo? Jo. Daut wie ons hia en Bolivien jetroffen haben. Un junt wensch ekj uk wada aulet Goode. Bat toom näakjsten Mol.